Sea, fáilte isteach i gcluiche leathcheannais faoi 17 mbliana Chúige Laighean idir Cill Dara, an fhoireann baile anseo, agus Contae na Mí agus an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais. Tosóidh muid leis an fhoireann áitiúil agus sin iad Cill Dara agus athrú amháin atá déanta acu sin. Sa gcúl tá Cathal Moore as na Sáirséalaigh agus mar lánchúlaí tá Colm Moran agus mar uimhir a sé tá Rob Murray. Lár na páirce tá an bheirt as 8 agus 9, Evan Boyle i ngeansaí uimhir a hocht agus Joey Cunningham in uimhir a 9. Harry Redmond, ceann de na himreoirí is fearr atá acu, eisean ar an 40 slat. Fear eile as na Sáirséalaigh, ceann de na clubanna dar ndóigh is mó atá i gCill Dara. Agus an t-aon athrú amháin atá déanta ag Cill Dara, mar a thug siad chugainne, ná ní thosaíonn Cian Keaveney ag uimhir 13, tosaíonn uimhir 23, Darren Mullahy, san ionad sin in aice le Donncha Kinch agus Evan Donnelly mar líne lántosach Chill Dara. Foireann na Mí agus iadsan mar a roghnaíodh iad i rith na seachtaine, lánchúlaí John Gormley taobh le Naoise Maguire agus Cian Duggan agus is cúpla iad uimhir 3 John Gormley agus Andrew Gormley, cúpla agus deartháireacha iad 3 agus uimhir 5. Tá triúr as Seanchaisleán ar an bpainéal i mbliana agus rud suntasach don chlub sin, ceann acu sin an Thomas Sheridan. Eisean ag uimhir a sé i lár páirce, ansin tá Cian Commins a bhí ar fheabhas i rith an feachtas go dtí seo ag uimhir a hocht agus ansin mar uimhir a 12 tá Pat Crowley, Oisín O'Neill ag uimhir a 11 agus mar lántosach Tom Lenihan agus sa gcoirnéal ceann de na himreoirí is fearr atá ag Contae na Mí ná John Harkin as Cumann Naomh Peadar, Dún Bóinne. Mar sin, sin iad foireann na Mí agus Cill Dara. An réiteoir atá againn an tráthnóna seo ná James Foley. agus eisean atá i bhfeighil na feadóige agus is ú bailí isteach anseo. Tá nó siod an ionad barr feabhais atá anseo i gCill Dara agus an droichead nua, bhuel tá sé sin faoi bhun athchóiriú. Mar sin, is anseo tá muid i lár ionad Gort an tSeabhaic agus áit le baint amach ag na buaiteoirí i gcluiche ceannais Laighean agus mar a chonaic muid thar an deireadh seachtaine seo caite, áit a bhaint amach sna babhtaí ceathrú ceannais chomh maith. An cluiche leathcheannais eile ar bun dar ndóigh ar an Tulach Mhór. Agus níl an méid sin gaoth, tá sé fuar go maith anseo ach níl an méid sin gaoth ann agus taithí ag an dá foireann bainistíochta. Niall Cronin dar ndóigh an t-iriseoir eisean mar bhainisteoir ag Cill Dara don dá bhliain as a chéile agus Stephen Morgan na Mí eisean i bhfeighil foireann na Mí agus siad Contae na Mí a bheas ag dul ar thaobh na láimhe deise agus an réiteoir ag déanamh cinnte go bhfuil ceart go leor agus an eangach ag ceann de na cúil anseo ar thaobh na láimhe deise díreach ag déanamh cinnte go bhfuil sé i gceart agus go bhfuil sé sách daingean agus sin an t-aon rud nach bhfuil uainn go mbeadh deacrachtaí againn leis an eangach ach an féidir don réiteoir agus do Chomhairle Laighean caithfidh siad chuile shórt a chinntiú agus ceapaim go bhfuil siad ceart go leor leis. An réiteoir ag fanacht go mbeidh siad ceart go leor. Is cúl báire na Mí sin é Braden Colfer as Baile Shláine. Eisean ceart go leor agus maor cúil sásta go maith. Mar sin bhí cheart go mbeadh muid fáil faoi réir don chluiche seo. Agus an réiteoir ag fanacht. Agus mar sin, réiteoir sásta agus féadfaidh muid tús a chur leis agus tús deas faighte anseo ag Joey Cunningham. Cunningham isteach fad le Evan Boyle. Déanta go deas aige isteach fad le Donncha Kinch ach déanann sé dearmad ar an bpeil. Ní cheap scór anseo aige. Cill Dara ag úsáid seilbh na peile ach í caillte acu agus faighte ar ais ag Contae na Mí, déanta go maith acu. Agus Andrew Gormley, bhí sé suas san ionsaí sin go deas. Agus anois Contae na Mí le seilbh na peile den chéad uair. Agus seo Thomas Sheridan, d'imir triúr as an Seanchaisleán, an chéad uair go bhfuil triúr acu ar an bpainéal mionúir na Mí, beirt ag tosú, Sheridan agus Pat Crowley agus deartháir le Pat, Rory Crowley, eisean sna fir ionaid, mar sin. Eamon Armstrong. Feachtas maith ag Armstrong go dtí seo sa babhtaí seo. Tá Michael McIver isteach fad leis an lán. Líne lántosach agus é sin gnóite ag Cian Commins ach ní éiríonn leis an marc a ghnóthachtáil fós aige. Fear an-láidir don aoisghrúpa seo. Bhuel é sin seolta thar an trasnán. Tá chéad scór faighte agus Cian Commins an-scór ar fad aige. Agus tús maith ag Contae na Mí agus má tá gaoth ann tá sé i seolta Chill Dara. Seo cúl báire Chill Dara, Cathal Moore as na Sáirséalaigh. Amach i dtreo Armstrong arís, tá Armstrong go maith. Pas láimhe ach an lámh tarraingthe siar ag Rory Lawlor. Mar sin cic saor a bheas ann do Chontae na Mí. Agus cic nach bhfuil éasca ag John Harkin. As Cumann Naomh Peadar Dún Bóinne. Agus tá sé chomh maith is a rá gur cic ceathracha 5 é seo ach go bhfuil sé in ann a thóigeáil óna chuid lámha. Ceann de na réalta atá ag Contae na Mí sa bhfeachtas seo go dtí seo, Harkin. Bualadh Harkin thar an trasnán sin, scór gleoite ar fad ag John Harkin, an-scór ag Contae na Mí agus an-tús ag Contae na Mí. Dhá chúilín faighte acu, ceann ón imirt, ceann ón chic saor agus gan caite againn ach 2 nóiméad. Tús deas ag leaids na Mí. Cic amach fada, gnóite ag Evan Boyle agus ceapaim go na huimhreacha mícheart atá ar Boyle agus Cunningham. Seo Joey Cunningham uimhir 8, uimhir 9 tá sé ar an gclár ach ceapaim go na huimhreacha sin mícheart. Imreoidh linn. Sin Cian Duggan anois as Contae na Mí, spás aige, chéad iarracht aige. Contae na Mí ag aistriú seilbh na liathróide go deas anseo. Agus seo do Harkin arís, compordach ar an liathróid. Armstrong taobh leis, fear atá compordach ar an liathróid. Anois tá spás os comhair Éamonn Armstrong. Bhfuil cúnamh aige? Tá, ach drochphas. Agus caithfidh Cormac Ligon a dhul siar agus an ceann seo rota. Greamú láidir ansin ag Colm Moran. Lánchúlaí Chill Dara. Agus an ceann seo tógtha go deas aige. Liathróid álainn, chomh fada le Harry Redmond. Seo imreoir cumasach. Redmond ag casadh, fágann sé Armstrong ina dhiaidh. Fós ag imeacht tá Redmond. Cuartú pas. Seo le Donnelly. Agus ar ais fad le Murphy. Ceann isteach i dtreo líne lántosach preabann sí sin. Agus é sin pioctha suas ag lánchúlaí na Mí, sin é John Gormley. Ceann dainséarach, ní an pas sin iontach. Agus cuireann sé fear na Mí faoi bhrú, faighte ar ais ag Cill Dara anois. Agus siod é James Donnelly. Donnelly gnóthachtáil le cic saor, an-obair ar fad. Agus cic saor ag Cill Dara, an pháirc go hálainn anseo. Agus siod an chéad iarracht ar chic saor. Agus sé Joey Cunningham a thógfas an ceann seo. Ceann seo buailte aige, casta go deas, go hálainn agus thar an trasnán. Agus an chéad scór faighte. Joey Cunningham. Cic deas thar an trasnán. Agus socróidh seisean síos iad. Anois déanta go deas anseo ag fear lár páirce seo, Michael McIver, fear Naomh Uinseann. Talamh slogtha suas aige. An iarracht lag agus isteach i lámha Cathal Moore. Rory Lawlor anois as líne leath-thosach ach tá sé thiar ag cosaint. Agus tugann sé fada le Harry Redmond, sonc sa droim faighte ag Redmond. Ceann sin éasca go maith. Agus seo Evan Boyle. Tógáil soicind anois. Lawlor. Gan mórán rogha aige chun cinn, caithfidh sé casadh siar, é sin déanta aige. Agus sin é Murphy. An chúlaí déanta go maith, sin é Moran, spás anseo ag Cill Dara an taobh láimhe clé. Déanta go deas anois faighte ag Donnelly. Ag iompar na peile go deas anseo. Ba cheart go mbeadh scór acu. Tá seans ar scór. Bhfuil sí thar an trasnán? Ní dóigh liom go bhfuil. Imithe ar dheis agus ar fóraoil an t-am sin ach iarracht mhaith déanta acu. D'úsáid siad an pheil go deas. Agus Darragh Mullahy, an ceann sin imithe ar dheis dhósan. Anois Contae na Mí ar an ionsaí. Cluiche oscailte go maith, sin é Donncha Kinch. Tom Lenihan as scrín, faighte ar ais ag Lenihan. Gur casadh ar ais ar an deasóg. Ach casann sé ar ais ach casann an pheil ar dheis. Agus Contae na Mí ag tóigeáil seansanna i bhfad amach. Sin an chéad iarracht a bhí ag Lenihan go dtí seo. Déanta go maith ansin ag Michael McIver. Amach fad le Commons. Commons is spás aige. Fear láidir. Ach cruinn thar an trasnán. Dara cúilín faighte aige. Agus péire ón imirt. Agus ní drochthús é sin do fhear atá ag imirt i lár na páirce. Fuair sé cúl i gcoinne Loch Garman sa mbabhta ceathrú ceannais agus cheithre chúilín, bhuel tá dhá chúilín faighte aige go dtí seo. Agus fágann sé sin 2 chúilín idir na foirne. Moore, amach fada. Joe Redmond. Agus briste síos go deas ag Redmond an t-am sin do Chill Dara. Colm Moore compordach liathróid, lánchúlaí ach is breá leis dul chun cinn, dummy beag deas. Fós ag imeacht cúpla coiscéim tógtha aige, réiteoir ag rá gur déanadh feall air. Agus cic saor anois an dtriailfidh siad an ceann seo, nó an oibreoidh siad isteach é. Ar taobh líne tíocht isteach. Agus fanfaidh siad, agus sé Cathal Moore a thóganns na ciceanna saor. Bhí seisean ar an bpainéal na bliana seo caite. Nuair a chaill Cill Dara i gcoinne Bhaile Átha Cliath sa gcluiche ceannais i gCúige Laighean ach Cathal sa gcúl ag Cill Dara. D'imir a dhaid ag Cill Dara chomh maith agus bhí sé ar phainéal Chill Dara 1998. Ceathrar den phainéal atá ag Cill Dara gur imir a gcuid deartháireacha i 1998 an fuair Cill Dara chomh fada le cluiche ceannais na hÉireann agus caithfidh tú cuimhneamh chomh maith Ben Ryan, ceann de na himreoirí is fearr a bhí ag Cill Dara na bliana seo caite agus mac dar ndóigh le Glenn, níl seisean ar fáil, caiptín na foirne, níl seisean ar fáil mar gheall ar gortú cruciate agus is buille mhór é sin caiptín na foirne do Chill Dara nach bhfuil ar fáil ach an ceann sin imithe amú ag Cathal Moore agus sin péire curtha amú go dtí seo ag Cill Dara. Cic amach gleoite ansin ag Colfer. D'fhéadfá a rá go raibh sé gleoite. Uimhir 17, sin é Oliver Moloney. Mar a tharlaíonns go hiondúil. Athrú deireanach. Cé go bhfuil nach raibh aon athrú ar feic ach leanfaimid an imirt. Gnóite go deas ansin ag Oisín O'Neill. Fear Dún Doire. Agus Contae na Mí anois, tá spás an taobh seo acu. Tá Cian Duggan leis féin, má fhaigheann sé, ní fhaigheann sé. Lenihan, teacht domhain an leath féin. Cúpla coiscéim tógtha aige arís. Sin David Donnelly. Spás deas chomh fada sin an chéad uair b'fhéidir an líne lántosach. Seo Andrew Gormley. Leathchúpla mar lánchúlaí. Seo do Harkin, Harkin, breathnaíonn sé. Tá mórán cúnamh aige go dtí seo. Harkin agus Armstrong ag iarraidh ag obair le chéile. Cosaint mhaith déanta Cill Dara, an-chosaint ar fad déanta. Agus feall déanta ar an liathróid faoi ach le bheith féaráilte go John Harkin. Ní raibh mórán rogha aige, ní raibh mórán daoine ag bogadh agus an réiteoir ag rá, tabhair leat an pheil. Agus iad imithe gearr an t-am seo. Tadhg Donlan, déanta go deas, anois seo Rob Murray as Nás. Ceann sin dainséarach, bhí sé i dtreo an cosantóir dháiríre is ní thug sé mórán deis don imreoir a bhí taobh istigh ach botún déanta. An pheil pioctha suas. Agus í pioctha glan den talamh. Agus beidh seans anois an bhearna sin a laghdú. Ag Joey Cunningham. Díreach san áit a bhí an ceann deireanach, mar sin ba cheart go mbeadh an marc leis, an marc istigh. Ceann sin casta aige, an sí casta an iomarca, tá, an sí coinnithe istigh, níl. Agus an tríú ceann curtha amú ag Cill Dara. Ach déanann sé difríocht muna bhfuil imreoir leis an gciotóg an taobh sin. Níl sé an-éasca. Ceann gearr tógtha ag cúl báire na Mí, sin é Braden Colfer as Baile Shláine. Agus í faighte ag Cormac Ligon. Cosaint mhaith déanta ansin. Agus cic taobh líne, cic trasna a bheas ann do Chontae na Mí. Agus slua breá bailithe isteach anseo tráthnóna Dé Céadaoin, cluiche leathcheannais Chúige Laighean ach níl splanc fós sa gcluiche. I gcomparáid leis na cluichí a chonaic muid i gCúige Uladh agus Cúige Chonnacht thar an deireadh seachtaine. Ach b'fhéidir go ndúiseodh sé fós leis an léite an t-am sin ag fear Chill Dara sin Ruairí Lawlor. Seilbh na liathróide a athrú anois. Cuartú cúnamh. Ní mórán luas aige, Lawlor dul siar. Fad le Tadhg, sin é Donlan. Donlan faoi bhrú, déanann sé go maith éalú ó bheirt. Ach an réiteoir ag rá gur déanadh feall air. Agus cé go bhfuil an pheil i lámha Thomas Sheridan, is cic saor eile a bheas ann do Chill Dara. Agus an bhfuil siad in ann brabach a bhaint as an gceann seo? Agus tiocfaidh an cúl báire aníos arís, sin é Cathal Moore. Agus níl an ceann seo éasca. Seo ceann amú an taobh eile ach leis an. Taobh seo. An ghaoth, ní deoch láidir sin, ná tada mar é. Oíche deas anseo againn i lár tíre. Ach tá an ceann seo deacair leis an deasóg. 2 chúilín idir na foirne, 12 nóiméad. Ceann seo ciceáilte an líne ceathracha 5. Ah, tá sí sin gleoite ar fad ag Cathal Moore thar an trasnán. Agus ní raibh sí ag dul áit ar bith thar an trasnán nuair a bhuail sé. Agus meangadh beag gáirí air agus é ag déanamh a threo ar ais chomh fada leis an gcúl. Sásta leis an gceann sin. Sin cúilín amháin idir na foirne. Cúl báire eile, sin cic amach, amach go lár na páirce. Briseadh gnóite ag Contae na Mí, Michael McIver. Ag iarraidh Commins a chur isteach ach Níor éirigh leis, amach fad le David Donnelly. McIver agus Commins an-láidir, McIver fós ann leis. Commins, seans ar chúl anseo má gheibheann sé, tá sé faighte aige thar an trasnán. Cinnte bhí seans ar chúl ach tá 3 chúilín faighte aige. Agus bhí 's aige an soicind a bhuail sé go raibh sé i bhfad ró-ard ach b'fhéidir an cinneadh ceart ach an láidreacht a bhaineann leis an bheirt i lár páirce Contae na Mí. Leaids óga ach an-an-láidir, an-chumhachtach agus Cian Commins ag imirt ar fheabhas, 3 chúilín faighte aige. Dúbailt scór mar sin, 0-4 0-2. Evan Donnelly, réiteoir ag rá go ndeachaigh an pheil amach agus cic sneas a bheas ann agus tógfaidh an lántosach eile. Sin Tom Lenihan. Ach níl sé ag imirt mar lántosach chor ar bith. Feiceann sibh uimhir 14 ar a dhroim agus 13 in aice leis mar sin. Imreoirí, seo fear atá ag fanacht agus an t-ádh dearg le Michael McIver ach an pheil caillte aige. Evan Boyle anois, breathnú chun cinn. Isteach fad le Cunningham, níor éirigh leis. Chéad uair, d'éirigh leis an dara huair. Amach ó Heinz Cill Dara, tá spás an taobh seo, feiceann siad é, Sean Murphy. Lawlor. Donlan, tá Donlan láidir, tá sé sciobtha. Tadhg fós ag dul chun cinn. Tabharfaidh sé faoi na postaí, bhfuil sí sách fada, níl. Isteach i lámha, cúl báire na Mí. Agus dá mbeadh Cill Dara í sin a bhogadh níos sciobthaí b'fhéidir mbeadh seans acu. Seo iad Oliver Moloney. Ní fheiceann sé duine ar bith ach fear Chill Dara sin é Colm Moran amach roimhe. Mar sin rinne sé go maith teacht ar ais agus casadh ar ais. Na Mí ag fáil na scóranna beagáinín níos éasca go dtí seo. Ceann seo, ceann mór millteach ard. Preabfaidh sí, ní bheidh marc anseo. Seo é Commins. An-láidir. Commins ag casadh. Cuirtear cúnamh, tá Harkin ag tíocht. Harkin, ní dóigh liom go bhfuil an ceann sin cruinn, níl. Ach arís, spáineann sé b'fhéidir an modh imeartha difriúil ag Contae na Mí. An t-am sin chuir siad Commins isteach ar imeall na cearnóige. Agus tá sé chomh láidir agus mór. An-deacair eisean a chosaint. Anois Moore. Chuaigh sé i dtreo an trasnáin beagnach chuile ceann eile. Ceann seo amach an taobh sin freisin. Armstrong ag ardú. Gnóite. Boyle agus Cunningham ansin. T-am seo ag Evan Boyle. Dermot Leahy faighte aige. Fear taobh istigh an lántosach. Ní fhaca muid mórán dhó go dtí seo. Sin é Donncha Kinch. Kinch go hard agus an-ard. Bhfuil sí cruinn? Tá sí thar an trasnán. Ní fhaca muid mórán dhó ach tá scór faighte aige. Agus ba dheacair go bhfuil sé ard í. An lántosach ag cur tús leis an gcluiche dhó féin ar chlár scór. Cúilín amháin idir na foirne. Amach go lár na páirce go Commins. Éiríonn Commins. Déanta go maith ag an briseadh a dhó féin. Feicfidh sé McIver taobh leis. Tá luas lasrach ag Redmond. Déanta go maith ag Redmond. Réiteoir ag rá nach raibh tada mícheart leis. Agus imreoirí ag dul síos ar an liathróid. Gnóite ag fear Chill Dara agus an-chic saor gnóite. Agus ardaíonn sé an dorn san aer agus cic saor gnóite aige. Evan Boyle. Boyle suas san aer agus b'fhéidir go raibh sé deacair dhó. Á, déanta go hálainn an t-am sin ag Kinch. Donncha déanamh go maith. Murphy anois. Taobh eile den pháirc anois. Ba bhreá le Cill Dara scóráil seo. Harry Redmond. Murray. Redmond. Feiceann sé fear lár páirce taobh leis. Murray Lawlor leis féin anseo. Ní thabharfaidh siad dhó é, tabharfaidh siad go Evan Donnelly é. Á, liathróid álainn isteach sa spás, ba cheart go mbeadh scór anseo. An bhfuil scór anseo? Níl, lag-iarracht. Agus ba cheart go mbeadh na foirne ar chomhscór. Cúpla ceann anois buailte ag Cill Dara. Isteach i lámha cúl báire na Mí. Sheridan déanamh go maith éalú an t-am sin mar bhí brú air. Agus seo é Tom Lenihan. Amach fada is Armstrong. Damhsa beag deas ag Armstrong mar a rinne Jason Rabbitte do Ghaillimh sna cluichí iomána ag an deireadh seachtaine agus Armstrong ag déanamh go maith an liathróid a thabhairt leis. Seo é David Donnelly isteach ceann dainséarach ach preabfaidh sí amach agus Contae na Mí ag iarraidh an liathróid sin a chur isteach sciobthaí más féidir leo. Ach muid 17 nóiméad go leith caite sa gcéad leath. Agus ceapaim an dá fhoireann sásta go maith go dtí seo. Amach lár na páirce caithfidh fear Chill Dara sin rota agus é sin déanta go maith aige. Mar bhí triúr as Contae na Mí ann. Agus an réiteoir tiocfaidh muid ar ais go marc agus beidh an chuir sin amach mar Ní raibh fear Chill Dara istigh sa líne lántosach dúisí. Tá go deas anois spás anseo ag Murray. Murray, breathnú chun cinn. Coinneoidh sé féin ag imeacht. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Ach arís suas san aer a théann an ceann sin. Agus níl Cill Dara in ann a bheith cruinn. Faighte an t-am sin ag Donnelly. Evans déanta go maith. Bhfuil cúl anseo? B'fhéidir d'fhéadfadh a bheith. An-sábháil déanta ag an gcúl báire. Bhí seans ag Darren Malahy. Ach tháinig Colfer amach. Dhún sé an spás. Agus cic ceathracha cúigeach. Nach aisteach uaireanta na liathróidí arda sin. An-deacair iad a chosaint nuair nach bhfuil tú ag súil leo. Agus beag nach raibh cúl ag Cill Dara. Ach beidh seans anseo ag cúl báire Chill Dara na foirne a chur ar comhscór. Agus bhí sé ceann gleoite ón taobh seo den pháirc. Sé ceann amú ó thaobh na láimhe clé den ceann seo díreach i lár baill. Ar na fríde ar thaobh na láimhe clé. A shamhlódh go gcasfaidh sé b'fhéidir ar thaobh na láimhe deise agus isteach. Seo é Moore. Tá sí sách fada. Breathnaíonn sí cruinn. Tá sí thar an trasnán. Tá na foirne ar comhscór. Agus dhá scór faighte ag Cathal Moore do Chill Dara agus dhá scór faighte ag Cill Dara as a chéile. Sin na foirne ag obair chomh. Seo é Colfer, rinne sé an-sábháil. Anois dhul amach go lár na páirce is cén fáth nach dtiocfadh. Nó tá Commons ar an mbun sin ach Commons ag buachtáil an liathróid sin ach ansin thit sé agus An pheil láimhseáilte ar an talamh aige. Agus seo é Lawlor. Lawlor, cosaint mhaith déanta ag Duggan. Murphy, Murphy faoi bhrú, tá leis, casadh siar. Duggan ag cur brú air, brú suas air. Déanta go deas ansin agus í faighte ag Rob Murray anois as Nás na Rí. Tá Lawlor anois agus spás aige. Armstrong ag iarraidh a dhúnadh síos. Déanta go deas. Donnelly. Ar ais, déanta go hálainn anseo ag Cill Dara mar sin an scór aimsithe seo. Sí faighte ag Doran, ar Donlan. Tadhg ag cuimhniú ar scór. Botún déanta. Agus faighte ag Lawlor arís. Donlan déanta go deas. Tá fear leis féin i lár baill. An geansaí bán. Déanta go deas ag Cormac. Donnelly. Seans anseo ag Redmond. Bheadh sí seo go hálainn má tá sí thar an trasnán. Tá sí an-ard. Bhfuil sí thar an trasnán? Níl. Ní raibh siad cinnte dhó sin ach an oiread. Agus Harry Redmond, bhuel ní dóigh liom go raibh sé féin lánchinnte raibh sí thar an trasnán nach raibh. Ach ceann eile curtha amú is chaithfeá a rá go bhfuil Cill Dara i gceannas le seilbh na peile ach níl siad ag taispeáint an ceannas sin ar chlár an scóir. Amach go lár na páirce. Cúpla ceann gnóthaithe acu i lár na páirce go dtí seo is faighte ag Kinch. Murphy anois le seilbh na liathróide. Redmond. Ceann sin imithe, sleamhnaíonn sí sin go thaobh na bróige dhó. Agus Harry Redmond imithe amach ar an gcliathán, thosaigh sé mar leathchúlaí. Thosaigh sé ag marcáil an leathchúlaí láir ach anois imithe amach ar an gcliathán. Ceann den dainséar faighte ag David Donnelly. Spás sa lár anseo má fheiceann fear na Mí é. Feicfidh ach botún déanta. Bhí sé ag iarraidh Cormac ligean a aimsiú is don deireadh ní raibh leis. Agus é faighte ag Redmond. Redmond damhsa beag le spás a chruthú féin. Pas láimhe. Sleamhnaíonn Donnelly ach déanta go maith aige. Anois faighte ag Cunningham. Cunningham fós ag imeacht. Bhfuil seans ar chúl aige? Tá! Fós ag imeacht leis. An-bhlocáil déanta. Ag an bhfear atá ag imirt sa gcoirnéal sin, Cormac Ligon. Imreoir nó dhó ag rá b'fhéidir gur gur feall coise a bhí ann. Ní dóigh liom gurb ea mar bhí an cois ar an talamh. Ach sin anois 2 leathsheans ag Cill Dara ar chúl gan iad tógtha. Ach tabharfaidh sé seans go Cathal Moore na foirne don chéad uair go mbeadh Cill Dara chun cinn. Agus Niall Cronin, bainisteoir Chill Dara, ag dul isteach ag caint le Rob Murray agus ag caint le Rory Lawlor chomh maith. Beirt atá an-fheiceálach go dtí seo. Ach seo fear atá ag imirt go maith na ciceanna saora, Cathal Moore. Dar ndóigh, Cathal Moore a bhíonns le cloisteáil agus le feiceáil ar chláracha spóirt TG4. Cúrsaí iomána is mó a bhí ag Cathal Moore na Gaillimhe. D'imir sé peil do Ghaillimh chomh maith faoi aois. Ach seo do fear Chill Dara agus an ceann sin mír dheis. Agus a fóraíl, mar sin, péire curtha thar an trasnán aige, péire curtha amú. Ach Cill Dara i mbarr a réime go dtí seo. Gan mórán curtha amach ag Braden amach an taobh seo. Téann sé i dtreo McIver an t-am sin. McIver guardach, briste go maith ach gnóthaithe go maith aige. Agus sin an áit an difríocht. Má éiríonn le Contae na Mí na ciceanna a ghnóthachtáil i lár na páirce, ansin tá an luas acu. Commons. Commons ag casadh. Faighte ag Armstrong. Armstrong ag dul leis, a chos in airde. Tá Harkin taobh leis. Armstrong leis iarracht ach an ceann sin thar thar an an geata anseo. Ach cic saor. Agus sin tá an luas ag Contae na Mí. Agus sé Andrew Gormley thógfas an ceann seo. Sé sé cinn de chúilíní i gcoinne Loch Garman, 3 cinn ó chiceanna saor. Gan aon cheann faighte aige fós. Agus gan mórán seilbh faighte ag fear Ghaeil Cholm Cille. Ceann sin buailte aige, buailte go deas réidh, thar an trasnán aige. Agus cé go bhfuil forlámhas ag Contae na Mí ar Cill Dara le seilbh na peile, Siad Contae na Mí atá i gceannas ar chlár an scóir agus iad ar ais, imithe ar ais cúilín amháin chun cinn. Réiteoir James Foley fanacht le Cathal Moore bheith socraithe. Agus ní amháin go liathróid amháin, bhí 2 cheann ann, ceann gearr, ceann dainséarach. Ceann deas, faighte ag Lawlor, Rory ag déanamh go maith, éalú. Casfaidh sé agus feicfidh sé an lánchúlaí. Sin é Colm Moran. Moran. Harkin ag iarraidh coinneáil leis. Gaineamh atá anseo i pháirc uimhir 1 anseo i mbarr Ionad Feabhais Chill Dara. Cill Dara ag iarraidh seilbh a aimsiú. Cosaint mhaith déanta ag Contae na Mí. Greamú láidir. Beirt uimhir 9. Fir mhóra anseo i lár páirce. Go háirithe ag aois uimhir faoi 17. Ach seo fear atá ag imirt an-mhaith. Seo Colm Moran. Sleaschéim taobh amháin. Cuartú imreoir a bheadh tíocht thimpeall air. Agus an ceann seo agus greamú deireanach faighte ach an bhfuil sí cruinn? Níl. Agus b'fhéidir go mí-ádh ceart ansin le James Donnelly nach raibh sé cic saor mar tháinig fear na Mí isteach deireanach. Bhí sé ag iarraidh an liathróid a bhlocáil ach iarracht eile curtha amú ag Cill Dara agus bhí siad déanamh go 7 gcinn ar fad curtha amú acu agus chúig cinn isteach i lámh an cúlbáire sin 12 cheann. Agus 2 iarracht ar chúl mar sin go leor scóranna fágtha. Déanta go maith ansin ag Evan Boyle. An-choimhlint i lár na páirce. Anois ar Redmond arís. Armstrong coinneáil súil air. Tá Murray leis féin. Spás amach roimhe má thógann sé an spás sin. Tá sin déanta aige. Donnelly go hard. Donnelly thar an trasnán. Scór simplí ach scór deas ansin ag Evan Donnelly. Agus tháinig sé sin ar fad ón luas a bhí ag Rob Murray. Spás amach roimhe. Agus déanta go deas. Mar sin, na foirne comhscór arís. Sin an dá rud na foirne comhscór. Sin é McIver ag síos ar an liathróid agus ní fheicfidh tú mórán ciceanna saor níos éasca ná sin ag an réiteoir an tráthnóna seo. Agus sa gcluiche eile, tá Baile Átha Cliath ag imirt go maith, tá siadsan 4-4 le 1-2 chun cinn. Ach gan tada idir na foirne sa gcluiche seo. Ní raibh mórán idir na foirne seo agus Contae na Mí do chaill siadsan cúilín nó dhó i gcoinne Bhaile Átha Cliath mar sin ní bheidh mórán eatarthu seo shamhlófá. Agus cic sleasa taobh eile den pháirc, ceann dainséarach. Déanta go deas faighte anseo ag Donncha Kinch. Cic saor, faighte ag Joey Cunningham. Éiríonn sé, feiceann sé Tadhg Donnellan anois. Donnellan, feiceann sé geansaí glas ach tugann sé pas láimhe ach níl Donnellan in ann an ceann sin a aimsiú ar dtús ach gnóthaíonn sé go maith é. An-imirt. Mar bhean seo chun cinn tá seans anseo ag Cill Dara déanta go hálainn ansin ag Lawlor. Go cróga ag Donnellan. Thar an trasnán, níl! Agus déanta go maith cúl báire na Mí, Braden Colfer. I bhfad níos fearr, sin an chéad uair a chonaic muid luas ag Cill Dara. Déanta go deas ansin ag Michael McIver. Agus Sheridan anois ag bogadh seilbh na peile. Pat Crowley, chéad uair go bhfeicfidh muid a luas agus feall déanta air. Agus cic saor a bheas ann. Agus deartháir le Pat, sin é Rory, tá seisean sna fir ionaid agus ceapaim gurb é Pat an té is sine den bheirt. Uimhir a 21 do Chontae na Mí, sin é Rory Crowley agus Pat Crowley, beirt deartháireacha chomh maith le John Gormley ag 3 agus Andrew Gormley ag 5 ach gortú cneasta ar Chill Dara. Ceapaim go b'fhéidir gur Tadhg Donnellan atá ann, ní hé. Rory Lawlor go bhfeicfidh muid ach ní dóigh sé an-dona. Ach tá cic saor anseo ag Contae na Mí. Agus muid ag tarraingt le deireadh an chéad leath, na seansanna ar chúl ag Cill Dara. Ach na foirne ar comhscór agus seans anseo ag John Harkin. Contae na Mí a éalú chun cinn ach ní dóigh liom go dtabharfaidh sé faoi na postaí an áit seo. Tiocfaidh sé gearr más féidir leis. Tiocfaidh, faighte. Commons, i gcónaí ag iarraidh Cian Commons oibriú. Tá Harkin leis, má fheiceann sé. Fanann sé. Sin fear sa gcúinne leis na ligean. Faighte ag Armstrong. Amach atá Contae na Mí a dhul san áit a thosaigh siad. Siad Maloney. McIver ag cruthú spás dhó féin, tá sé in ann scór a chruthú féin, fós ag imeacht leis agus brúnn sé fear Chill Dara amach sa mbealach agus cic saor atá ann. Cosaint mhaith ach b'fhéidir go raibh McIver ag fanacht le duine eicínt theacht timpeall air ar an loop sin go mbeadh sé in ann scór a aimsiú. Beidh job ag Redmond an ceann seo a choinneáil istigh. Fliceáilte suas go deas ag Harry Redmond ansin. Dhá nóiméad d'am chúitimh gortaithe sa gcéad leath. Bhí ceann de na foirne anois in ann scór a aimsiú a chuirfeadh chun cinn iad dul isteach ag leath ama. Sin an lántosach, fuair sé cúilín go dtí seo. Donncha Kinch. Tá trasna ar Cian Duggan ach ní dhéanann Duggan feall air. Arís Murray, go leor seilbh faighte ag Rob Murray anseo agus aon uair go bhfuil seisean lárnach san imirt tá Cill Dara ag cruthú seansanna. Donnelly, James an t-am seo. Siar féin seo fada le Murphy. Contae na Mí suí siar, cosantóir sa mbreis acu. Armstrong ag seasamh ar an líne 4-5 agus tá Cormac Liggin ag suí ar an stua. Tharraing siad modh na himeartha. Redmond. Ceann deas ag Redmond. Preabann sí sin isteach i lámha Evan Donnelly. Ach Donnelly ag teacht amach. Agus tosóidh Cill Dara arís agus muid in ann iarracht a fháil ar a laghad dhul chun cinn. Tá muid beagnach críochnaithe leis an gcéad leath seo. Murphy, fanacht, tá sí faighte ar ais ag Contae na Mí. Anois bhfuil seans ag Contae na Mí a dhul ionsaí? B'fhéidir go bhfuil. Má éiríonn leo an seilbh a chur leo, sin Sheridan. Feall déanta ar Sheridan. B'fhéidir go bhfeicfidh muid iarracht amháin eile roimh leath ama. Eoin Armstrong ag breathnú, ní fheiceann sé mórán rogha ach dul siar. Agus lucht bainistíochta na Mí, Stephen Morgan, John Leonard agus Fintan O'Brien ag dul chun cinn. B'fhéidir bheadh ceann fada ach ceann sin léite ach tá bhí sí sin beagnach te dhó. Agus phreab sí amach as a chuid lámh ach d'éirigh leis an liathróid a thabhairt leis mar sin. Tá muid mar a bhí muid nuair a thosaigh muid an cluiche seo, na foirne comhscór anseo. Contae na Mí leis an gcéad dhá chúilín taobh istigh de 90 soicind. Ach as sin go deireadh an chéad leath Cill Dara ag feabhsú ach fágann sé go bhfuil na foirne ar chomhscór. Beidh muid ar ais libh leis an dara leath faoi cheann 10 nóiméad mar sin. Bí ar ais linn. Scór leath ama anseo. Cill Dara 0-5, Contae na Mí 0-5. Líne lántosach agus é sin gnóite ag Cian Commins ach ní éiríonn leis an marc a ghnóthachtáil fós aige. Fear an-láidir don aoisghrúpa seo. Bhfuil sé sin seolta thar an trasnán? Tá! Chéad uair faighte. Amach fad le Commins. Commins is spás aige. Fear láidir ach cruinn thar an trasnán. MacGyver agus Commins an-láidir. MacGyver fós ann leis. Commins, seans ar chúl anseo má gheibheann sé. Tá sé faighte aige thar an trasnán. Fear taobh istigh ansin lántosach, ní fhaca muid mórán dhó go dtí seo, sin é Donncha Kinch. Kinch go hard agus an-ard, bhfuil sí cruinn, tá sí thar an trasnán. Ní fhaca muid mórán dhó ach tá sin déanta aige. Donnelly go hard, Donnelly thar an trasnán. Scór simplí ach scór deas ansin ag Evan Donnelly. Faoi 17 bliana idir Contae na Mí ar chúig chúilín agus an fhoireann baile Cill Dara ar chúig chúilín. Agus na tulshoilse casta ar siúl. Bhí mar libh sa gcéad leath imreoirí lár páirce Chill Dara, Evan Boyle agus Joey Cunningham, siad ag caitheamh na geansaithe mícheart agus cheapfainn go bhfuil siad ag dul iad sin a aistriú ar ais go na cinn cearta. Cá bhfeicim tá athrú déanta ar ceann na foirne, déanfaidh muid seic orthu sin. Mar sin, feicfidh muid linn. Ach bhí uimhir 9 ar Evan Boyle agus uimhir 8 ar Joey Cunningham. Agus athrú déanta uimhir 4, ceapaim do Chontae na Mí. Naoise Maguire isteach in áit Oisín O'Neill, ceapaim mar sin. Cinnteoidh muid é sin faoi cheann soicind nó dhó. Na foirne ag obair dhóibh sa gcluiche seo go dtí seo. Agus sé, tá na geansaithe athraithe ceart anois mar sin. Evan Boyle sin uimhir 8 agus Joey Cunningham uimhir 9. Agus seo é Cunningham, ceann sin imithe amú. Agus a mhalairt geansaithe a bhí orthu sa gcéad leath. Ní minic a fheiceann tú é sin. Ag an gcaid anseo. Ach tharla sé, botún, agus an réiteoir sásta leis na geansaithe a athrú ag leath ama mar sin. Cúl báire na Mí. Braden Colfer, ceann dainséarach, ceann isteach i lámha Harry Redmond, an seans ag Redmond. Isteach fad le Donnelly, fuair sé cúilín gleoite níos túisce sa gcéad leath. Tá sí sin ard, bhfuil sí thar an trasnán? Tá mé a cheapadh go bhfuil! An-tús ag Cill Dara. Thóg sé cúpla soicind. Sé a fuair an scór deireanach sa gcéad leath agus sé a fuair an chéad scór sa dara leath. Ach botún ag an gcúl báire, Harry Redmond. Ag geansaí uimhir 11, col ceathar leis mar réiteoir idirchontae, sin Mattie Redmond. Amach go lár na páirce. Gnóite go maith ansin. An t-am seo ag Evan Boyle. Beirt ag tarraingt siar as agus cic saor. Luas b'fhéidir. Anseo ag Cill Dara. Murphy ceann sin imithe suas san aer aige. Tá leis go raibh Rory Lawlor in ann an ceann sin a choinneáil istigh. Agus é sin déanta go maith aige. Agus feicim Naoise Maguire as Naomh Colmcille istigh ag Contae na Mí. Seo do Rob Murray, spás chun cinn. Tá fear taobh leis, seo do Redmond, gan aon scór faighte aige go dtí seo. Déanta go hálainn aige spás a chruthú féin. D'fhéadfadh a chéad scór a bheith faighte aige. Sin scór gleoite ar fad ag Harry Redmond. An daoine ag rá gurb é ceann de na peileadóirí is fearr ar an fhoireann seo. Agus sin an chéad scór faighte aige. Ach an chaoi a chruthaigh sé an spás dhó féin. Damhsa beag taobh istigh agus leis an chiotóg thar an trasnán mar sin. Tús iontach leis an dara leath seo ag Cill Dara. Agus tá siad ag gnóthachtáil lár na páirce sa dara leath seo. Evan Boyle déanta go deas aige le spás a chruthú do Donnelly. Donnelly a théann ag casadh isteach ar an deasóg. Faighte ag Kinch. Kinch anois. An scór eile acu. Ceann sin ar chlé agus a fóraíl Darren Malahi. Agus b'fhéidir go raibh sé ag seasamh suas an ceann sin. Ach i bhfad níos fearr Cill Dara na soilse ar bun anseo. Agus an 3 scór deireanach faighte ag Cill Dara, níor scóráil Contae na Mí ó fuair siad an cic saor sin ó Andrew Gormley. Agus sin lántosach, uimhir 14 agus 13 anois ag Contae na Mí. Taobh istigh ina leath féin. Ligeann Cormac déanta go maith. Wallace, Armstrong faighte aige. McIver. Faighte le Commons, fós ag imeacht do McIver. An cúnamh aige, tá. Bhfuil scór acu? Tá chomh maith agus scór deas ansin ag Pat Crowley. Agus freagra breá ag Contae na Mí an t-am sin. Mór i dtreo an trasnáin mé. Fear Chill Dara anois a choinneáil istigh. Beidh sonc sa droim faighte aige. Réiteoir ag leanacht ar aghaidh. Cian Duggan. Marc gnóite. Níl sé tógtha ag John Harkin. Armstrong. Déanta go deas ag Armstrong. Liathróid beag deas ag Gormley. Bhfuil scór comhscór anseo ag Commons, tá sí ard, an-an-an-ard agus tá sí thar an trasnán ag Cian Commons. Sin an ceathrú pointe faighte aige. Agus bhí an ceann sin an-an-ard ach thar an trasnán, sin an rud is tábhachtaí mar sin dhá chúilín an taobh. Agus cheithre nóiméad caite sa dara leath mar sin. Babhta scóranna maith sa dara leath go dtí seo. Cill Dara anois ag iarraidh seans eile a chruthú. Ceann dainséarach isteach i dtreo Donnelly. Déanta go maith an t-am sin ag Oliver Moloney. Cosaint mhaith déanta aige. Agus Cormac Ligon. Greamú láidir faighte ag Tom Lenihan ansin ach Armstrong. Armstrong an-mhaith mar nasc leis an imirt sin ar fad. Chun na Mí ach an réiteoir ag rá. Thóg sé an iomarca coiscéimeanna. Cinneadh dian go maith ach seo Harry Redmond. Harry. Tabhairt faoi na postaí. Ah, sin scór gleoite ar fad. 2 scór faighte ag Harry Redmond sa dara leath agus an ceann sin tomhaiste go hálainn aige ar fad. Agus Cill Dara ar ais chun cinn aige. Agus tá an dara leath anseo. An bib oráiste curtha ar geansaí na Mí. Ag cúl báire na Mí sin Braden Colfer. An ceann a bhí air b'fhéidir róghar. Do gheansaí Chill Dara agus mar chonaic muid b'fhéidir geansaíochaí gar dá chéile thuas i gCúige Uladh roinnt seachtainí ó shin. Seo liathróid isteach sa spás ach sin léite agus greamú ard ar Colm Moran. Moran chomh compóirteach ar an liathróid. Damhsa beag taoiste ag Michael McIver. Fós ag imeacht tá Moran. An-imirt ar fad déanta ag Colm Moran an t-am sin. Jab déanta aige, tugann sé feall chomh fada le Murphy. Murphy, ceann dainséarach, sin ceann gleoite. Seans anseo ag Donlan, in ann éalú taoiste. Cic saor ag an réiteoir, níl, agus cic amach a deir an réiteoir. Agus b'fhéidir go raibh an pas láimhe rómhall. Bhí sé léite ag an gcosantóir, bhí seans ag an gcosantóir tíocht trasna. Seachas sin, ba an ionsaí é sin ag Cill Dara. Faighte ag Moloney. Amach go lár na páirce, Cian Commins. Pas láimhe cliste ag Commins, spás a chruthú. Anois John Harkin, preabann sé amach go fear Dún Búinne go deas, déanta go deas ag ar ais chomh fada le Commins. Commins chomh láidir. Tugann sé chomh fada le Harkin, dar ndóigh, club céanna le Vicky Wall. Agus Emmet Duggan, sin i Dún Búinne. Ach tá faighte ar ais ag Cill Dara. Cill Dara ag úsáid i bhfad níos mó luas sa gcluiche seo sa dara leath seo. Tá an déanta go maith, Tadhg. Donncha Kinch, ceann suas san aer. Briseadh síos go hálainn ansin ag Mullahy. Á, go hálainn ansin ag Donnelly. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Ní dóigh liom go bhfuil ach tá riail na buntáiste aige. Dummy beag álainn ansin ag Evan Donnelly. Agus tá sé féin agus Harry Redmond an-fheiceálach anseo sa dara leath. Agus bhí sé sin briste síos go deas ag Dermot Leahy chomh maith. Agus fágann sé cic saor. Agus cheapfainn go sciorrfainn ionadaí ag Cill Dara agus cuimhnigh go bhfuil siad ag imirt gan captaen na foirne. Ben Ryan, mac le Glenn, dar ndóigh, atá gortú glúine ag cur as dó, mar sin uimhir a 20 tíocht isteach sin é Jack McCabe. Eisean tíocht isteach, sciorrfainn. Ach seo é Joey Cunningham. Ceann sin casta ar na fríde ar an lámh clé. Feicfidh muid Jack McCabe tíocht isteach, b'fhéidir ar a ghlúin féin. Agus bhuel tá Baile Átha Cliath ag déanamh scrios sa gcluiche eile, 6 15 le 1 8 mar sin. Tharla go mbeadh Baile Átha Cliath sa gcluiche ceannais i gcoinne na na buaiteoirí den chluiche seo. Agus tíocht isteach in áit Dermot Leahy, uimhir a 23. Cill Dara fós cúilín amháin chun cinn. Agus arís ceann eile go leor ciceanna amach gnóite ag Boyle. Marc gnóite. Agus déanta go deas ansin. Joey Cunningham cheapfainn an t-am sin. Arís Evan Donnelly an-fheiceálach. Boyle an-fheiceálach. Agus bhféadfadh sé seo An bearna arís, déanta go deas aige. Agus Joey Cunningham le cúilín eile. Agus tá na scóranna ag tíocht i mbeirteanna anseo don dá fhoireann sa dara leath. Ach an rud is tábhachtaí Cill Dara, sé déanta faoi dhó acu, mar sin an bhearna bearna oscailte amach arís acu go dhá chúilín. Amach go lár na páirce. Briseadh gnóite ag Redmond. Cic saor gnóite aige. Tá fear éalaithe taobh istigh de sin Murphy. Ach an réiteoir ag rá gur tóigeadh ón áit mícheart é. Agus bhuel bhí Murphy ag dul ar chos in airde. Agus bainisteoir Chill Dara Niall Cronin ag gáirí. Ach ní dóigh liom go raibh sé an-sásta leis an gcinneadh sin. Ach tabharfaidh sé seans go Cathal Moore. B'fhéidir Cill Dara a chur 3 chúilín chun cinn. Ní raibh an bearna sin idir na foirne ag aon am sa gcluiche seo nó fágfaidh sé ag Harry Redmond é. Tá an ghaoth ardaithe go bheagán ach níl sé láidir ná tada mar é. Agus beidh ionadaí ag teacht isteach anseo go go Chontae na Mí. Sin Ben Corkery as Cumann Ghlór na nGael. Cumann Gaeltachta dar ndóigh. Agus fuair sé cúl i gcoinne Loch Garman, cúl cinniúnach. Mar sin b'fhéidir go mbeadh sé in ann an rud céanna a dhéanamh sa gcluiche seo. Seo do Cathal Moore as na Sáirséalaigh. Buailte aige, buailte go hálainn ar fad ag Cathal Moore. Tá 3 chúilín idir na foirne den chéad uair sa gcluiche seo. Agus siad an fhoireann baile Cill Dara atá chun cinn. Agus 3 cinn faighte ag Moore agus 3 cinn idir na foirne. Seo chugainn mar sin Ben Corkery. Agus eisean tagtha isteach sa líne lántosach. An t-am ar fuair sé cúl. Théis gur tháinig sé isteach mar ionadaí i gcoinne Loch Garman agus sé uimhir 12. Mark Crowley atá théis an pháirc a fhágáil. Ach seo an áit atá na deacrachtaí ag Contae na Mí sa dara leath na ciceanna amach ceann sin i bhfad níos fearr. Bhfuil? Níl. Bhfuil sé gnóite ag Tadhg Donnellan agus Redmond. Cloigeann ard arís aige. Fad le Joey Cunningham, ag iarraidh casadh ar an deasóg, casann sé ar an deasóg, casann sé thar an trasnán, an scór, cheithre chúilín idir na foirne. Agus Joey Cunningham le dhá chúilín sa dara leath dhó féin agus b'fhéidir gur rud maith gur athraigh sé an geansaí ag leath ama. Agus an réiteoir a dhul isteach ag caint le cárta buí ag leathchúlaí na Mí, sin Thomas Sheridan. Ach amach go lár na páirce, gnóite le leathlámh ach an t-am seo Seán Murphy. Liathróid álainn isteach sa spás, sin an t-ionadaí an isteach seo McCabe. Jack Cossa. Jack fad le Donnelly. Donnelly dhá moladh, bhfuil sí sin fanacht taobh istigh de na postaí? Ní, buaileann sí an posta. Agus bhuel, sciorta den ádh anseo le Contae na Mí ach caithfidh siad anois freagairt le scór. Agus seo do John Gormley. Lántosach Chill Dara déanamh cinnte ar an talamh. Ceart go leor ceapaim gur thuirling sé go trom nuair a ghnóthaigh sé an liathróid sin lár na páirce. Seo Cian Duggan. Agus lucht tacaíochta Chill Dara ag baint sult as seo sa dara leath. Seo do Tom Lenihan. Agus an réiteoir ag cur stop leis an imirt mar gur gortú cloigeann atá ann. Agus lucht bainistíochta na Mí ag iarraidh do Chontae na Mí an seilbh a bhogadh níos sciobthaí agus gan a bheith b'fhéidir ag baint an iomarca aisti. Agus an réiteoir isteach. Cinnte go bhfuil lántosach Chill Dara dá cinnte ceart go leor. Cluiche an-oscailte, an-taitneamhach peile. Agus Cill Dara ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais Uladh i gcoinne Bhaile Átha Cliath mar a bhí anuraidh. Agus dar ndóigh do na buaiteoirí tráthnóna beidh seans eile acu i gcluiche ceathrú ceannais. Cuma céard a tharlós. Anois seo do Corkery. Ben. Fear Chlann na nGael, tá luas faoi. Tá sé fós ag imeacht, tá Moran fágtha ina dhiaidh aige. Déanta go maith ag Moran ag éalú siar. Corkery ag iarraidh casadh ar an deasóg. Thar an trasnán, an scór. Agus scór a bhí ag teastáil do Chontae na Mí agus faighte ag fear Chlann na nGael. Agus tugann sé sin ar ais na foirne i bhfoisceacht 3 chúilín dá chéile. Cathal Moore, treo Kinch. Leathlámh gnóite ansin, déanta go maith ag Donnelly. Corkery. Breathnaíonn sé chun cinn, feiceann sé Moran. Ceann suas san aer, gnóite ag Harkin, déanta go maith aige. Harkin fós ag imeacht leis. Bhfuil cic saor gnóite aige, tá riail na buntáiste aige, b'fhéidir go gcoinneodh sé air. Ní choinneoidh sé air mar tá cic saor aige. Agus seans ag Contae na Mí anois an bhearna a laghdú go dhá chúilín arís. Agus Andrew Gormley a thógas an ceann seo. Leath bealaigh tríd an dara leath mar sin. Ceann sin ard. Bhfuil sí ró-ard, tá sí imithe ar chlé. Agus mar a chonaic muid ó Chill Dara sa gcéad leath, an-deacair muna bhfuil duine éicint leis an cic saor a thógáil leis an dá chois ón dá thaobh, mar bíonn na cuid sin deacair. Agus Gormley a fuair sé chúilín i gcoinne Loch Garman. Deacrachtaí aige leis an gceann sin. Mar sin, Cathal Moore an-tógtha leis an bhfear óg seo. Fear a bhí ar an bpainéal na bliana seo caite, ceann mór maith i dtreo lár na páirce, gnóite ag fear Chill Dara. Tá déanta go hálainn ansin ag Evan Boyle. Siar a théann sé fad le Liam Kelly. Liam ciúin go dtí seo, má tá ag imirt i ngeansaí uimhir a dó, is cuma leat. Tá sé ag déanamh job. Seo fear anois nach raibh ciúin sa dara leath seo, seo é Redmond. Redmond go hálainn ar fad isteach sa spás ag Murphy. Murphy le scór, an bhfuil? Tá! Cruthaithe ar fad ag Harry Redmond. Agus bhí an pas sin gleoite ar fad. Ní raibh sí róchrua, ní raibh sí róbhog. Isteach i lámha Murphy agus thar an trasnán. Agus an t-ádh dearg ansin le Contae na Mí. Seo Naoise Maguire faoi bhrú, tá Maguire. Tadhg Donnellan ag cur brú air. Úsáid an taobhlíne mar cosaint os leis. Déanta go deas aige agus Cormac Ligon. Sheridan. Sheridan faoi bhrú. Ag Cunningham. Déanta go maith Cunningham. Sí faighte ar ais aige. Tá. Déanta go hálainn ag Cunningham. Sin an-obair ar fad ag an bhfear lár páirce. Joey Cunningham. As an gclub céanna. Tá ceann de na laochra as Cill Dara, dar ndóigh, Johnny Doyle. É féin agus Tadhg Donnellan ag uimhir 12. D'imir athair Tadhg, Noel, d'imir seisean le Cill Dara leis na blianta agus, bhuel, ghnóthaigh sé bonn sinsir i gCúige Laighean 1998. Faoi stiúir dar ndóigh Mick O'Dwyer agus, bhuel, garmhac le Mick O'Dwyer, gortaithe an tráthnóna sin, Pearse O'Dwyer, ba chéile a bheith i ngeansaí uimhir 23 ach ní raibh tráthnóna. Mac dar ndóigh le Karl, mar sin, neart den fhoireann seo Cill Dara agus nasc acu le Foireann buacach Laighean 1998 agus Gaillimh ag fáil an cheann is fearr i gcluiche ceannais na hÉireann ach an ceann sin mímú ar Cathal Moore. Agus bhuel beirt ionadaí anseo do Chontae na Mí caithfidh siad rud eicínt a athrú Oisín Yore. Agus d'imir a uncail féin, PJ Gillick, ceann de na himreoirí is fearr a bhí ag Contae na Mí. Bonn uile-Éireann ag an bhfear sin. Agus Oisín Yore ag teacht isteach i ngeansaí uimhir a 24 agus uimhir a 21, Rory Crowley. Mar sin, deartháir is óige le Pat a bhí ag imirt in uimhir a 12. Agus bhuel, caithfidh Contae na Mí rud eicínt a dhéanamh sa gcluiche seo. Tá an t-am dhá mheilt, tá 13 nóiméad nó mar sin fágtha acu. Agus Cill Dara ag tógáil ceannas sa gcluiche seo go dtí seo sa dara. Neart ama ann. Mar a chonaic muid i gcluiche leathcheannais Cúige Uladh idir Tír Eoghain agus Muineachán. D'fhéadfadh cúl rud ar bith a athrú. Sin Naoise Maguire. Ceann fada, b'fhéidir go n-oibreodh sí amach. Tá seans anseo ag Corkery, tá fear taobh istigh dhó. Sin é Commons, Commons, íseal, Commons! Jimmy ar fad, tá! Ó, sin an seans. Agus shleamhnaigh sé ó Cian Commons. Agus ní dheachaigh sí fiú amháin thar an trasnán. Agus arís, uaireanta liathróidí arda nach mbeifeá ag súil le. Agus d'éirigh le Ben Corkery an pas a chur fada ach b'fhéidir go mbeadh Commons níos fearr a dhul thimpeall ar an gcúl báire ach éasca a rá anseo. Iománaí ar an gclaí. Ach fágann sé fós cheithre chúilín idir na foirne ach b'fhéidir go spáineann sé go bhfuil Contae na Mí in ann na seansanna sin a chruthú. Gnóite anseo ag Eamon Armstrong. Níl sé chomh feiceálach is a bhí sé sa gcéad leath. Armstrong, trasna fada le Oisín Yore. Cormac Ligon leis féin, taobh seo, tá David Donnelly. Ceann sin, ceann deas isteach sa gcoirnéal, liathróid álainn. Isteach fada le Rory Crowley. Crowley, luas aige. Agus sonc sa droim faighte aige. An t-ádh ar an réiteoir. Agus déanta go maith aige. Tagtha isteach. Cúpla soicind agus cic saor gnóite aige. Liathróid deas an t-am sin ag David Donnelly. Anois cé a thógfas an cic saor seo? Sé John Harkin a thógfas í. Arís leis an deasóg, níl sé an-éasca an taobh seo den pháirc. Ceann sin buailte aige thar an trasnán, bearna laghdaithe. Agus sin an dara cic saor faighte ag John Harkin. Mar sin, Ceann fada ag Moore. Sin liathróid álainn ar fad agus is. Imirt deas a bhí ansin ag Cill Dara. Bhí sé glaoite ag an lucht bainistíochta roimh gur tharla sé agus rinne siad go maith ón gcic saor sin. Greamú láidir faighte ansin. Evan Donnelly déanamh go maith. Ach déanamh go maith ar fad. Bhí fear na Mí chomh maith. Agus sin an sórt idirspóirt atá ag teastáil. Seo lántosach Tom Lenihan. Siar a théann sé. Ciumhais na bróige, b'fhéidir ní bheadh sé faighte ag Cian Commons. Cian Commons anois, tá sé mór, tá sé láidir, tá sé ag taisteal, tá sé fós ag imeacht, tá Harkin taobh istigh dhó, ní theastaíonn sé uaidh. Sin an-scór ar fad ag fear lár páirce na Mí. Nuair a bhí scór ag teastáil, Commons go maith. Agus dhá chúilín idir na foirne arís. Agus muid ag tarraingt isteach sa deich nóiméad deireanach. Moore amach inár dtreo. Fear na Mí ag éirí. Fear na Mí ag gnóthachtáil. Cic saor cinnte gnóthaithe aige. Ní deir an réiteoir. Sin anois Maguire. Déanta go maith ag Maguire. McIver. Taobh leis tá Donnelly. Seans b'fhéidir ar scór eile anseo ag Contae na Mí. An bhfuil? Tá sí éalaithe ar chlé. Agus bhí fhios ag Harkin an soicind gur bhuail sé. Nach raibh sí cruinn. Agus fear Chill Dara ag dul síos anseo. Crampa go deas dhó. Ach an réiteoir, cheapfainn, leath leis an imirt agus an ceart ag an réiteoir, James Foley. Fear Chill Dara, cheapfainn, b'fhéidir ag iarraidh dhul agus momentum na Mí a stopadh. Ach an réiteoir déanamh go maith ansin. Sin rud atá feicthe is dóigh. Feiceann tú i ngrád na sinsear Tagann sé chun cinn sa ngrád seo chomh maith ag na leaids óga. Lár na páirce, an ceann seo tábhachtach. Gnóthaithe ag fear na Mí ag Oisín Yore. Agus fear Chill Dara, sin é Evan Boyle, sé sásta an pheil a thabhairt ar ais. Ach tá sí faighte ag Armstrong. Armstrong siar. Lenihan agus Yore tagtha isteach chomh maith. Yore déanta go maith go dtí seo. Seo do Lenihan, fear scrín. Agus cic saor gnóthaithe aige. Agus ar an líne 4-5. Anois ceann isteach i dtreo líne lántosach. Tá Commons istigh ansin. Gnóthaithe aige go hálainn. Cian ag casadh, tugann sé pas. Bhfuil scór laghad anseo? Bhfuil cúl imithe ar chlé arís? Rory Crawley an t-am sin. Agus b'fhéidir gur cheart dó chur thar an trasnán. Ach Commons istigh mar lántosach. An-chontúirt ag baint leis. Tá sé chomh hard. agus chomh láidir agus ceapaim gur Donncha Kinch a bheas ag fágáil páirc na himeartha agus Liam O'Connor as Nás na Rí a bheas ag teacht isteach. Agus sé lántosach Chill Dara Donncha Kinch sé cúilín deas ag éile. Agus gan aon ionsaí ag Cill Dara le cúpla nóiméad ó chuaigh siad cheithre chúilín chun cinn. Á, sin ceann gleoite ag Moore. Déanta go hálainn. Agus Liam Kelly. Isteach i dtreo Joey Cunningham. An-choimhlint idir an bheirt sin. Cunningham agus Sheridan. Déanta go maith ag Sheridan. Armstrong. Tá Contae na Mí ag tíocht go láidir anseo. Corkery, tá dearg le Corkery an t-am sin. Tom Lenihan faoi bhrú, réiteoir ag rá, an iomarca brú, cic saor. Má tá Cill Dara théis titim siar sa gcluiche seo. Ag iarraidh bheith cosantach. Corkery déanamh go maith. Luas aige, fós ag imeacht. Corkery, fós ag imeacht leis. Bheadh an-scór anseo. Bhfuil sé in ann scór ar a laghad a aimsiú? Níl. Slogtha suas. Agus sin dhá iarracht anois ag Contae na Mí. San áit b'fhéidir bheadh scór, ach b'fhéidir ag an aois seo. Sin taithí. Ach an-obair déanta ag Ben Corkery. Agus fear Chill Dara agus beirt acu b'fhéidir thíos gortaithe, sin James Donnelly. Agus an réiteoir agus an physio isteach. Tá James Donnelly fós ar talamh. Réiteoir ag caint leis an gcúl báire. Agus bhuel, cluiche iontach feicthe againn i gcraobh mionúr na bliana seo go dtí seo. Electric Ireland ar ndóigh, na cluichí ceannais cúige eile, Connacht agus Cúige Uladh ar bun an deireadh seachtaine seo. Agus beidh tú in ann iad sin a fheiceáil ar TG4. Gaillimh agus Maigh Eo, Cúige Chonnacht. Agus dar ndóigh, Doire agus Muineachán, Muineachán ag gnóthachtáil leis na ciceanna éirice sin. Agus bhfuil Baile Átha Cliath ag imirt go compordach, ag gnóthachtáil compordach an taobh eile. Agus gortú fola anseo ag Cill Dara agus James Donnelly mar sin cé a thiocfas isteach? Ag breathnú i dtreo Niall Cronin, bainisteoir. Agus uimhir 19, seisean atá tagtha isteach, Aodán Jordan. Mar sin, muid ag tarraingt leis an gcúig nóiméad deireanach. 25, 25 caite ar an gclog anseo. Dhá chúilín ag Cill Dara ach bhraithfeá go ndéanfadh cúilín amháin eile Cill Dara go ndéanfadh sé difríocht ollmhór. Agus b'fhéidir momentum na Mí a bhriseadh. Mar atá sé, tá na seansanna ag teacht ag Contae na Mí agus gortú fola agus tá go leor fola ar James Donnelly, sé ceart go leor ach gortú gearr seachas aon rud eile. ar a srón, mar sin beidh geansaí nua uaidh agus feicfidh muid linn an bhfuil Aodán Jordan in ann difríocht a dhéanamh. Seo le Harry Redmond, sé cúpla cúilín deas. Teastaíonn scór anois, bhfuil cic saor gnóthaithe aige, déanta go maith ag Redmond. Agus tá sé ag cur túin pheile féin. An bhfuil crógacht anois ag Cill Dara le dhul chun cinn agus scór b'fhéidir a aimsiú. Nó siad chun seilbh na liathróide a choinneáil. Ceann sin contúirteach faighte ag Moran. Colm Moran an-chluiche imeartha aige. Anois ag dul suas an cliathán eile. Siad Cunningham. Sleamhnaíonn sé agus tá leis tá Sheridan. Murphy, Redmond leis féin. Redmond compordach le liathróid an t-am ar fad, siar thinseach. Anois Cill Dara anois, tá t-am ag imeacht ach tá neart am fós ann. Cheithre nóiméad ar a laghad. Tá déanta go hálainn sin ag fear lár páirce Chill Dara, sin Evan Boyle. Agus díreach ar áit am, botún déanta ag Cunningham. Réidh leis sin a ghlan suas ach réiteoir ag rá gur baineadh amach. Baineadh cor coise ag fear na Mí, mar sin an liathróid faighte ag Contae na Mí. Agus Contae na Mí, bhuel tá siad i gceannas, ní dheachaigh an liathróid thar líne 4 5 na Mí le feadh píosa fada. Seo Cormac Ligon, ar ais ag Armstrong, bhfuil seans anseo ag Armstrong cúilín amháin do na foirne. Tabharfaidh sé an liathróid go Harkin, Harkin ag casadh ar an gciotóg, Harkin thar an trasnán. Cúilín amháin idir na foirne agus ní fhéadfá a rá nach bhfuil sé tuillte ag Contae na Mí. Ach Armstrong arís, ní raibh saint ag baint leis an imirt sin. Thug sé an liathróid don duine is fearr agus b'in é John Harkin agus Harkin thar an trasnán. Lár na páirce anois, cath mór fíochmhar lár na páirce gnóthaithe ansin ag fear Chill Dara agus Rory Doyle ar thús an bhriseadh. Ag iarraidh ceann a chur suas san aer. Faighte ag Evan Donlan. Céard a dhéanfadh anois cúilín do Chill Dara féin a shocrú síos. Faighte ag Liam O'Connor. O'Connor fad le Lawlor. Lawlor gan mórán rogha aige le dhul timpeall ach tá cic saor gnóthaithe aige. Agus cic saor, bhuel, bog go maith, cheapfainn. Ach bhí triúr cosantóir thiar ansin. Agus fágfaidh sé seo Joey Cunningham, cheapfainn, leis an gcic saor seo a thógáil. Ach níl sí iontach, níl sí chomh éasca sin. Eamon Armstrong ag dul ag caint leis an réiteoir. Tá os cionn 10 nóiméad a fuair Cill Dara scór. Bhí siad 12 le 0-8 chun cinn. Ach scór ar scór, cic ar chic, tháinig Contae na Mí ar ais ach cárta buí faighte ag Cormac Ligon. Fear Dún Doire. Ach seo cic lán le brú ag Joey Cunningham. Club céanna le Johnny Doyle. Bhfuil an cumas céanna aige? Bhuel, tá an cruinneas céanna aige mar tá sé sin seolta thar an trasnán aige. An-scór, ní raibh an ceann sin éasca. Agus coinníonn sé sin gob Chill Dara chun cinn le dhá chúilín. Ceann gearr tógtha. Déanta go maith ansin ag Naoise Maguire. An-mhaith ag Maguire, éalaíonn sé amach ó Tadhg Donlan. Anois an bhfuil am ag Contae na Mí dhá scór a aimsiú? Tá. Seo é Eamon Armstrong, chruthaigh siad cúpla seans ar chúl go dtí seo. Lingan, go deas. Fad le Corkery, preabann sí amach os comhair Corkery, déanta go hálainn ag flic beag isteach ina lámha, tá seans aige. Corkery slogtha suas, tig sí amach fad le Armstrong. Armstrong, McIver. Ceann sin misniúil ach ní chasfaidh sí. Agus ní hin an cinneadh ceart. Agus beidh ionadaí teacht isteach anseo do Chill Dara. Muid uimhir 17, sin é Adam Fitzpatrick. Ag teacht isteach agus uimhir 22, Paul O'Dea as Má Nuad. Agus an bheirt acu réidh le theacht isteach. Agus uimhir 5, Seanán Murphy, an-chluiche imrithe aige. Agus uimhir 22 tagtha isteach, sin é Paul O'Dea. Agus uimhir 12, Tadhg Donnellan, an-obair déanta ag Donnellan. Leaid bródúil as an tráthnóna seo, an-obair déanta aige agus uimhir 17, sin é Adam Fitzpatrick ag teacht isteach mar sin. Cúpla ionadaí déanta ag Cill Dara, ag iarraidh luas agus b'fhéidir cosa úra. Ach cé chomh cinniúnach a bhéas an cic saor sin ag Joey Cunningham. Agus muid ag tarraingt isteach le 30 nóiméad. Agus muid díreach fanacht anseo leis an maor taobhlíne. An clár a chur suas go bhfeicfidh muid cé mhéad am breise a bheas ann. Agus beidh cheithre nóiméad. Mar sin cheithre nóiméad ag Contae na Mí tíocht ar ais. Cheithre nóiméad ag Cill Dara b'fhéidir scór a aimsiú a chuirfeadh cinnte isteach i gcluiche ceannais Chúige Laighean iad. Cic amach tógtha. Agus sonc sa droim faighte ag Cormac Lingan. Anois Cian Commons fós amuigh i lár na páirce agus b'fhéidir go sciorrfainn feicim ag éalú isteach mar lántosach anois é. Bhfuil sé róluath do Chontae na Mí dhul i modh díreach. Tá 30 soicind go cheithre nóiméad caite. Siod Armstrong. Obair na gcapall déanta ag Armstrong. Fós ag imeacht Armstrong. Déanta go hálainn aige. Bhfuil cúnamh aige? Tá. Sin é Cormac Liggin. Bhfuil scór aige? Harkin. Ag iarraidh casadh thaobh amháin. Tá taobh leis seo David Donnelly, David Donnelly agus tabharfaidh sé faoi chúl seachas í a chur thairis an trasnán. Agus, bhuel, seansanna ag Contae na Mí scóranna a thógáil. Níl idir na foirne ach dhá chúilín. Agus rudaí beaga mar sin. Agus Donnelly gortaithe. An-imirt déanta ag Contae na Mí go háirid Eamon Armstrong. Ach na himreoirí óga seo, b'fhéidir, taithí liathróid a chur thar an trasnán. Ach tá an t-am ag imeacht. Ach ba cheart go mbeadh ar a laghad cheithre nóiméad ann. Is cúpla gortú a bhí ann. Agus an mbeidh Cill Dara ar ais sa gcluiche ceannais mar a bhí siad anuraidh i gcoinne Bhaile Átha Cliath agus dar ndóigh mar a bhí na foirne faoi 20. Cluiche drámatúil sin a chuaigh go am breise. Agus Cill Dara dar ndóigh a chríochnaigh mar seaimpíní na hÉireann. Agus bhuel, sin obair atá á dhéanamh acu i gcúrsaí scoile chomh maith. An-obair á dhéanamh i gCill Dara. Ach níl Contae na Mí as seo ná tada mar é. Ach caithfidh siad anois b'fhéidir cúl a oibriú. Ionadaí eile isteach do Chontae na Mí, Liam Jennings. Agus Donnelly. Fágáil páirc na himeartha. Cluiche maith aige, David Donnelly. Agus ceapaim gur b'fhéidir go raibh sé bacach. Jennings isteach mar sin. Bhfuil sé in ann difríocht a dhéanamh do Chontae na Mí? Ní rud ag Harry Redmond. Thíos sa gcoirnéal anseo agus tá ar a laghad nóiméad caite ag an ngortú sin. Agus tabharfaidh sé seans do Chontae na Mí brú suas. Ach má tá tú ag iarraidh aon duine bheith i seilbh na peile sin Harry Redmond. Anois tá ar a laghad 30 soicind den am breise a chomhair muid ansin. Ach déanta go deas ag Redmond. Ní cheart go mbeadh Contae na Mí théis ligean do Cathal Moore an ceann sin a fháil. Agus seo le Paul O'Dea. O'Dea díreach tagtha isteach ar an bpáirc. Déanta go deas aige. Bhí sé compordach liathróid nuair a sheas sé. Seo Evan Boyle. Bhí Contae na Mí théis brú suas. Isteach fad le Donnelly. Evan, tá fear taobh istigh dhó. Sin é Aodán Jordan. Aodán ag casadh. Ar ais ag Donnelly, ar ais ag Fitzpatrick ach an lag-iarracht an ceann sin isteach i lámha, sin an difríocht a rinne siad. Isteach i lámha cúl báire na Mí, rinne siad go minic as an gcéad leath, ní dhearna siad sa dara leath go dtí seo agus an bhfuil seans amháin eile ag Contae na Mí? Bhfuil am acu cúilín, dhá chúilín a aimsiú? Ní dóigh liom go bhfuil anois. Siod é Sheridan, imreoirí ar fad anois, Cill Dara. Feicim Colm Moore thiar ansin mar cosantóir sa mbreis. Ligeann an beirt acu dul sa mullach ar a chéile. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú seo? Mark Grúite, ní thógann siad é. Corkery, fanann Corkery leis ach crúann sé. Tá Corkery sciobtha, tá sé dainséarach. Blocáil déanta ag Cahill ach lánchúlaí Chill Dara, Colm Moran. Agus lucht bainistíocht na Mí ag iarraidh ag impí air b'fhéidir scór a thógáil. Ach caithfidh siad liathróid a fháil. Anois tá 30 soicind breise ag an chéad nóiméad imithe. Caithfidh siad anois cúl a aimsiú an t-am seo. Tugtha sciobtha. Anois, cheapfainn go n-oibreoidh sé cúl anseo má tá siad in ann. Moloney. Ceann. Tá sí sin dainséarach. Bhfuil sí thar an trasnán? Bhfuil sin an-scór ar fad. Ach bhfuil a dóthain ama acu? Feicfidh muid linn. Caithfidh siad anois brú a chur ar an gceann seo. Cúilín amháin idir na foirne. Tá an liathróid i lámha Cathal Moore. Tá nóiméad sa mbreis ar an cheithre nóiméad ach cheapfainn b'fhéidir go mbeadh 30 soicind eile, iarracht amháin eile ag Contae na Mí. Níl ag teastáil ó Cill Dara ach seilbh na liathróide. Amach go lár na páirce anseo, ní théann sé an-fhada, bhfuil sí gnóite, sonc sa droim, tá sí gnóite ag Cill Dara agus ní bheidh deifir ar bith orthu an ceann seo a thógáil. Siar a théann siad, dainséar ag baint leis seo, cúpla soicind agus beidh siad i gcluiche ceannais Laighean. Cill Dara, Contae na Mí ag brú suas orthu. Seo Aodán Jordan agus Aodán Jordan ag ceiliúradh mar tá Cill Dara ar ais i gcluiche ceannais Laighean. An bua faighte acu i sárchluiche peile anseo ar Chontae na Mí agus dháiríre tuillte acu cé go ndeachaigh siad cheithre chúilín chun cinn. Thug Contae na Mí ar ais go cúilín amháin é in am chúitimh gortuithe ach níor leor é agus tabharfaidh Cill Dara aghaidh, cheapfainn, ar Bhaile Átha Cliath i gcluiche ceannais faoi scór bliana Chúige Laighean agus beidh siad chomh maith sna babhtaí ceathrú ceannais. Briseadh croí do Chontae na Mí ach an bua faoi dheireadh ag Cill Dara. An scór deireanach anseo, Cill Dara 0-13, Contae na Mí 0-12. An lántosach agus é sin gnóite ag Cian Commins ach ní éiríonn leis an marc a ghnóthachtáil fós aige. Fear an-láidir don aoisghrúpa seo. Bhfuil sé sin seolta thar an trasnán? Tá! Chéad scór faighte. Amach fad le Commins. Commins tá spás aige. Fear láidir ach cruinn thar an trasnán. McIver agus Commins an-láidir. McIver fós ann leis. Commins seans ar chúl anseo má gheibheann sé. Tá sé faighte aige thar an trasnán. Fear taobh istigh an lántosach, ní fhaca muid mórán dhó go dtí seo, sin Donncha Kinch. Kinch go hard agus an-ard, bhfuil sí cruinn, tá sí thar an trasnán. Ní fhaca muid mórán dhó ach tá sin déanta aige. Donnelly go hard, Donnelly thar an trasnán. Scór simplí ach scór deas. Isteach fad le Donnelly, fuair sé cúilín gleoite níos túisce sa gcéad leath. Tá sí sin ard, bhfuil sí thar an trasnán? Tá mé a cheapadh go bhfuil. Redmond, gan aon scór faighte aige go dtí seo. Déanta go hálainn aige spás a chruthú féin. D'fhéadfadh a chéad scór a bheith faighte aige. Sin scór gleoite ar fad ag Harry Redmond. An cúnamh aige? Tá. Bhfuil scór acu? Tá chomh maith agus scór deas ansin ag Pat Crowley. Deas ag Gormley. Bhfuil scór comhscór anseo ag Commins? Tá sí ard, an-an-an-ard agus tá sí thar an trasnán ag Cian. Dian go maith ach seo Harry Redmond. Harry. Tabhairt faoi na postaí. Ah, sin scór gleoite ar fad. 2 scór faighte ag Harry Redmond. Cloigeann ard arís aige. Fad le Joey Cunningham. Ag iarraidh casadh ar an deasóg. Casann sé ar an deasóg. Casann sé thar an trasnán. An-scór. Cheithre chúilín idir na foirne. Luas faoi. Tá sé fós ag imeacht. Tá Moran fágtha ina dhiaidh aige. Déanta go maith ag Moran ag éalú siar. Corcaigh ag iarraidh casadh ar an deasóg. Ah, thar an trasnán. An-scór. Fad isteach sa spás ag Murphy. Murphy le scór, an bhfuil? Tá! Cruthaithe ar fad ag Harry Redmond. Agus bhí an pas mór, tá sé láidir, tá sé ag taisteal, tá sé fós ag imeacht, tá Herkin taobh istigh dhó, ní theastaíonn sé uaidh. Sin an-scór ar fad ag fear lár páirce na Mí. Nuair a bhí ar ais ag Armstrong, bhfuil seans anseo ag Armstrong cúilín amháin chun na foirne. Tabharfaidh sé an liathróid go Herkin, Herkin ag casadh ar an gciotóg, Herkin thar an trasnán. Cúilín cúl anseo má tá siad in ann. Moloney. Ceann, tá sí sin dainséarach. Bhfuil sí thar an trasnán? Bhuel, sin an-scór ar fad. Ach bhfuil a dóthain ama acu?